Ити күннэн күнү доҕоттор, бүгүн биһиги УФСИН стрелковай кулуубугар кэлэн турабыт. Бүгүн манна биһиги Александр Джурович Даниловы кытта ыраахтан сыалын чопчу табар анал байыаннай уонна булт аҥаардаах сааларын туһунан кэпсэтиэх. Бу буоллаҕына дьэ улахан калибр. Александр Журович, я бу биһи көрөрбүтүгэр икки ха кэлэн турар дии. Дьэ бу биһи боростуой булчут дьоннор күн аайы көрбөт хааларбыт. Дьэ бу бастаан харахта саҕалаан быһаарар. Бу туох саанай туохха аналлааҕый уонна оттон тугу ытаҕаный төһө ырааҕын тэбэрий? Бу икки назначениелаах хаалар. Ол аата спортивнай диэххэ сөп уонна сэрии хаата диэххэ сөп. Сөп. Иккиэн нарезной винтовкалар. Калибрдара бу биһиги калибрбыт 306-таах. 306-таах. Ол аата 7 6 12 5 1. Сөп. Ити биһи вепердербыт тигин курдук калибр. Бу буоллаҕына дьэ улахан калибр. 338 Лапуа Макке. Дуа. Бу калибр бу патрона быһыйдыр. Маннык буолар. Слоновойка диэби курдук. Оттон бу слоновой калибр молодцы. Олорор кыра слону манан бултуллар. Отен наһаа слоҥҥа бултаабат нигин. Э, суох бул. Мин кырдьаҕаска, чубукуга, тайахха туттааччыбын. Ыраахтан тар буоллахпына. Ыраахтан төһөнүй холобур? Оттон самый рекордум диэн бу быйыл 1330 метреттен кыдьаҕас хайаҕа сылдьан үөһэттэн көрдүбүт. Сугуннаан аһыы сылдьар улахан кыдьаҕаһы. Ону ыраах диэн бастаан ытамаары гынан бараммын арай аттыгар баар чубукулар куоттулар. Ону бу киһи дьаһан чубукулар наафардуур эбит диэммин эчэкэбис бу киһини тохтотуохха диэн буолла. Уруккуну эттэххэ балтараа километр. Аа, балтараа километрга. Аха. Инньэ бу ха балтараа километрга кыдьаҕаһы бултаан турар. Сөп тоҕо. Аха. Бороболаан көрөҕүн да? Э, биллэн турар буолла. Оттон бу стрельбище диэн бу УФСИН стрельбище да. Манна буолла биһини бу полковник Камаев диэн абытай үчүгэй үстээх байыаннай баар. Ол киһи Федерация высокоточной стрельбы диэни поддержкалаан биһиэхэ өрөбүллэргэ манна бу снайпердары бэлэмнииргэ бириэмэ биэрэр. Иннинэн биһи манна бу Дьокуускай куорат уонна республика үчүгэйдик ытааччы дьоннорун манна тренировкалыыбыт. Иннинэн бу стрельбищени биһиги үрдээх өбүлүүбүт. Сөп. Манна биир километрга ылытыахха сөп. Биир километрга. Билигин бу хас километрга таара билэннэ олороҕун? Оттон дигинэн төһө хакаастыргытынан, конечно. Дэ оттон бу оттон манна чэ бу хаҕала километр аҥарыгар киһи ытар да чугас соҕус. Оттон километр аҥарыгар пристрелканы таарычытыахха был. Сөп. Оччо инньэ гынан боруобалаан көрүөххэ билигин. Бастаан манан кыратык ытан баран онтон ол тугунан ити 300 аҕыстааҕынан уонна хороҕототтон ол куоракка да киирэн бу ха ымпыгын чымпыгын барытын кэпсэтиэхпит буоллаҕа. Бу бу ха бу маҕаһыыныгар 5 патрон киирэр. Улахан калибр буолан патроннар наһаа улаханнар. Бу 5 патрон. Ол гынан бу кини системата болпап диэн. Ол ата кылгас баай курдук, на самом деле авто уһун саабы. Уһун саа. Уоха мантан хаана. Бу маҕаһыына манан киирэр. Эй, дуа. Аха. Ол киирэн баран бу бу мантан хаал киирэн уже мантан кини уже уоха хаалынан киирэн барар буоллаа дии. Ол иһин кини уһун уостаах буолан һин ырааҕы тарга үчүгэй диэххэ. Так. Те ола кулгааххытын бүлэни. Э, хо, манна кулгааххытын бөлүммэккит. Быһа мин специальныттан эһиэхэ көрдөрөр уонна аярымын тугу бэлэмнээбитим. Дульный тормоз компенсатор диэн бар. Сөп, ол өйдөнөр буолла. Модератор. Отон хорохто голос иделигин дииллэр, онно деген онно болбатах бу. Бу отдачатын ылар уонна отдачатын кыччатар. Тэбиитин уосанан кыччатар. Кыччатар. Уонна таарыччы кыратык тыаһын эмиэ кыччатар. Тыаһын эмиэ кыратык. Ол гынан баран кини дьиҥнээх глушитель буолбатах, дульный тормоз компенсатор диэн. Ырааҕытарга буоллаҕына биһи маннык гынабыт. Бу специально маны программалардаахпыт. Билигин барыта оннук. Бу Стрелок Про диэн маннык үчүгэй баар программа бар. Онно холобура киирдэхпинэ бу расстояниетын манна харады бу турарабын. Холобура сään билии хас тигини? 400 метрэ. 400 метрэ. 400 метрэ холобура дьэ бу турурдум. Угол место цели диэн маннык көнө. 0 тиин оттон буолла тыалбыт скороһа маны турарабын холобура. Тыалбыт скороһа буолла билигин максимум где-то чэ биир метр буолуо. Тыал почти суох диэххэ сөп. Да. Ону ол иһин пока манна чэ нуль диэххэ. Бу тыал направлениета. Аны кыратык бу хаҥастан үрэр. Ол иһин маннык чэ турарабын. Бу тыалбыт ол диэки үрэр диибин сөп. Онно манна чэ 0,5 диэн туруорукка сөп. Ол гыма чугаска улахан роль оонньообот сөп. Инньэ да бу шө программа баа буолна дьигинэн сөп те. Үөрэммит киһи уонна сүрүн настроить киһи ботуруону сүрдэ хатаан оҥорор киһи хатыыр. Холобура мин бу, бу, бу хас ботуруомун бартын бу буораҕын ыйааһыннаан буораҕын ыйааһыннаан игиннээн аны бу билигин кыраадыһын иһин бартын ааҕа сылдьабыт. Холобура бу бу буорах бу, бу билигин үс кыраадыһы көрдөрөр. Минус үс кыраадыһы сөп. Бу тугум иһигэр ботуруонум иһигэр баар буорах. Буорах кыһын тоҥон хаалар. Тоҥор буллаҕа дии. Ол тоҥон эстэрэ кыччаан биэрэр. Эстэр күүһэ сөп. Инньэнэн буулдьа көтөрө бытаарар. Күүһэ кыччаан биэрэн бытааран биэрэр. Инньэнэн кыһын буулдьа аллараа түһэн биэрэр. Эптэ. Ону эмиэ холобура бу ааһар. Температурный условияны иһин бартын холобура бу компьютер уже бартын ааһан биэрэр. Билигин булана ытан көрүөххэ. Эрэ. Онтон буллаҕына дьэ илэ тугун ити нюанстарын иһирдьэ киирэммит Э, дьэ хорошо. Онно буолла. Так, дьэ ну бу манна бу үөһээҥҥи барабааҥҥын дьэ эрийэҕин. Холобура бу 400 метра миэхэ 2 сылай 15 мрат диэн буолар хэптэ. 2 сылай 15. Бу тымныыга бу абааһы дьэ хороҕор куһаанны биллээччи. Ону буоллаҕына билигин пока улаханнык тоҥол минус төрдөн тедere дьэ күүскэ буоллаҕына улахан тонноҕуна дьэ бу прицел эмиэ мөлтөхтүк биллин хэптэ. Камера иннигэр эмиэ мөлтөхтүк үлэлиир диэччилэр. Эс камералы иннир Отто камераларгыт хайда бүттүр ола билбэтим этэ яха Так. Тэ бэлэммит диэххэ. Ол онно көрөбүт да ол 5 нөмердээх 5 нөмердээх ол Т буква бар дии. Көрөн эһэ. Ол 5 нөмердээх Т букваҕа ыйанан турар гону көрүҥ эрэ баһаалыста. Ол төбөрүктэргэ хаамай үчүгүйдүк көстөр ол араҥас баар дии. Араҥас аттыгар кыһыллыҥы баар дии. Көрөҕүн? Көстөр, көстөр. Уһуллар да. Ити 500 метр, ити бүтү 400 А? 400 метр. Ити где-то примерно да оннук. Ага. Көрөҕүт? Бэлэмҥит? Кор. Түҥнэ өтөнмүш. Иһиттигит? Истэ. Олох үчүгүйдүк баран түстэ. Астыллар булла. Оттон бу билигин ити 300 аҕыстааҕынан итиннэ кыйан ытан көрдөрөбүт да. 300 аҕыс калибрдаах эмиэ 800 метр дылы үчүгэйдик ытар. Үчүгэйдик ытар. Эптэ. Ону буоллаҕына оттон эмиэ да тыахха. Ытан көрүөххэ да баһаалыста. Э, онну була-була тыахы. Дьэ онтон иһирдьэ киирэммит кылаас киирдэхпинэ дьэ сиһилии Дьэ бу аппарат диэ, эпке. Бу буоллаҕына тымныыга абытай чувствительный аппараттар. Эпте. Любой хаа барыта чувствительный. Биллэн турар. Аһары тымныыга сыыһа арыытын арыылаабыт буоллаххына, холобура хаа уже тоҥон хаалан хатаан ыппат буолан хаалар сөп. Бу билигин холобура быһааны билигин дьэ бэрбиэккэлиэхпит оннукка. Э бу аҕаллым. Сөп. Келлерде ботронун. Бүттэ бэлэм диэххэ. Эмиэ маны кабытын көрөбүт. Манна бу атын хааҕа уларытабыт. Атын хаабыт диэн холобура бу АМ 10 диэн ха. Онно буоллаҕына эмиэ биһиги билигин 400 метрбитин тураран бараммыт. Диибит. Манна буоллаҕына уже мөлтөх хоҕус буолан 2 сылай 6 диэн көрдөрөр. Маарыҥҥыга 2 сылай 6. Так. Бу уже кырдык тоҥоохтообут. Ну ничего страшного диибит даҕаны. Ити атын сиргэ тиир баарды тугуйды. А? Чугас эмиэ тиир баарды. Чугас туох диир? Чугас эмиэ тиир баарды диибит. Тиир да. Саа тыаһыр. Манна Берген диэн ити үөһэ тарелка таачыла баар. Бергеннер киэннere иһиллэр. Бергеннер киэннere аһиллэр. Хэпте. Ол олор дьэ эмиэ хүддээн ытылыллар. Иннинэн тарелка биһи уотта бу дьаһанна. Аан дойду чемпионнан Олоҕо үчүгэйди. Аатыра хаһдьалла. Биһи уолаттар бу буолааттан биһиги диэххэ буолааттар Россия иһин үс иһигэр иһин киирэр буоллубут. Иннинэн кэнники сылларга бу ыраах ытааһыҥҥа үрдээх хайдыы бар. Яковлев Сергей диэн уолбут, Семенов Гена диэн уолбут иккис үһүс миэстэ буолабыт наар. Эн эмиэ? Мин оттон эмиэ иһин төһө даҕаны Уга хаҥас бырахсабын диэ. Уга хаҥас бырахта сылдьабыт диэххэ буолла. Чэрэ 108-таах калибрын эмиэ 400 метрэҕэ Александр Джурович ытан эрэр. Эмиэ ити пятерканы ыһыллаан ытар. Көрүөхпүт билигин. Кор! Лыҥкынатта эмиэ. Никола, хэпте. Өссө биирдэ бу саа суолун ханна хайдах оҥоһулларын, туоххан ыллааҕын билиһиннэриэххэ туох уратылааҕын. Бу полуавтоматическай саа биһиги ити биэпирбит, сайгаабыт курдук. Кини Андерсон Мануфактурин диэн фирманан оҥоһуллар. Андерсон Мануфактурин. Калибра ити пепи курдук 308-таах, 7 6 12 5 патрона. Полуавтомат. Иннинэн ытара түргэн. Дигинен буттан сэрии эбэ. Ол гынан баран оттон биһиги булка туһанабыт. Түргэнник ытыыга уонна кини патрона кыра буоланча 800 метрлы тайахха универсальный калибр. Бэһэ билэр. Хэтте 62 5 универсальный калибр. Бу кини хаамай үчүгэй диэн бу кини прицела. Любой ха прицела хаһан баҕарар бэйэтиттэн икки төгүл ыарахан буолар. Оччоҕуна быһа кырдьык ырааҕы ытар үчүгэй хаа буолар. Тойтоха дело прицелыгар. Бу биһиги дойдубутугар прицелбыт, конечно, пока арыйдааны мөлтөх, ити ПСО, ПСП диэн прицеллартан бары билэллэр. Ол прицеллар буоллаҕына былырыыҥҥылар диэххэ сөп, тем былыргылар. Иннинэн бу эмиэ прицелбыт эмиэ омук киэнэ. Бу немецтэр прицеллары Шмидт Бендер диэн. Саа бэйэтэ ханнааҕыный? Саа бэйэтэ буоллаҕына бельгийскэй диэххэ. Бельгийскэй. Биир маҕаһыыннарбытыгар баар буолан Биир маҕаһыыннарбытыттан бу биир маҕаһыыннар саа. Дьокуускайтан. Дьокуускайтан диэххэ наада. Бу манна биһиэхэ Охотник на Ярославская диэн еще маҕаһыын баар. Олортон ылбытым мин маны. Ол гымматтан бу прицела тиһип уонна бу маннык ДТК турбутум. Дульный тормоз компенсатор диэн хэпте. Бу ДТК буоллаҕына бу кини тэбиитин хуох оҥорор. Саа тэбиитэ хуох буоллаҕына эн прицелынан көрө сатаҥҥын буулдьан ханна хайдах көтөн тиийэн ханна түспүтүн көрөҕүн. Ол аата бу дульный тормоз компенсатор хуоҕа эбитэ буоллар, мин хатаан буулдьабын ханна көппүтүн көрөм хуох этэ. Оттон бу баар буолан, мин прицелбынан көтөн эреммин, или туран эреммин буулдьам хайдах көтөн тиийэн ханна тиийэн бара түспүтүн көрө сатабын. Оттон ити хуоҕа эбитэ буоллар, саа тэбиитэ манныккынан прицелын үөһэ таххан сылгы хүтэрэн биһээн. Ол иһин билбэккин, таптым эрэ, таппатым эрэ. Кыылым барда эрэ, барбата эрэ. Табылына ол иһин куһаҕан. Ол иһин бу маннык дульный тормоз компенсатор диэни боччуттар даҕаны оттон турара сатыахтарын наада. Оччоҕуна кинилэр биирдэ тамбарына сразу көрөллөр. Буулдьа ханна тиийэн түспүтүн, табыллыбытын табыллыбатаҕын. Үчүгэй ха оттон барыта оннук уларыйар, эбиллэр, хабыллар. Холобура бу ха бу приклада хамсыыр, сыҥааҕа үөһэ таххар, бу маҥката иннин кэннин диэки барар. Любой размерге, любой киһиэхэ хөп түбэһэр курдук гына оҥоһуллар хөп. Тон бу тэтэргиллэ бу прицел, прицел диэн дьэ улаханы баһаарар. Булка даҕаны ханна баарар. Онтон буллаҕына хас кратный бу бу үстэн хүрбэ хетта кратта. Хаамылааппыта хүрбэ хетта крат диэн. Уонна бу прицелтан үчүгэй диэн первый фокалка. Первый фокалка диэн олоро бу манна иһигэр прицел уруйдан мишень, эй мишень була сетка уруйдан айдыр. Ол сетка бастыгы да стекла да киһи стекла да диэн первый, второй фокалка диэн прицеллар хайыр. Первый фокалка буоллааттан бу более тактический военный прицел. Второй фокалка буоллаҕына оттон булчуттар прицеллар. Бу муҥутаан төһөнү төрэй? Аҕыс сүүс убойнай Бу калибр убойна 800. Ол гынан баран дьэ бу биһиги бу турабыт, бэйэн тутан тураҕын. Бу пресс диэн бар. Бу преһинэн биһиги ботурон итэбит. Бэйэбит. Бэйэбит гильзаны атлаһабыт, гильзаҕа буорах кутабыт уонна будьа турарабыт. Ол турар буппутун биһиги арыйдаан оттон эһэкиэрэтэ диэн оттон буораҕын арый дэлбэх оҕуска оҥороон күүстээх оҕус буолар. Уонна күүстээх оҕус атын буораабытар буоллаан. Инньэнэн бу хеп аҕас сүүстэн расстояниета улаатыннараммыт уже 1 километрга дылы ытан оҥорбутум бу хэбини. Хотя заводской ботронун 800 километр. Отон сокон быһытын онно көҥүллэнэр. Билигин сокон быһытынан көҥүллэнэр. Иллэрэ алтан бу Федерация высокоточной стрельбы диэн мен олору представляю диэн хаха хергер. Онна клуб горных охотников диэн икки тэрилтэ Госдума туруорсаннар Россия үрдүнэн бары ботрону бэйэлэри иитэллэрин көҥүллээн тураллар. Инньэнэн билигин гладкай да ботрону, нарезной да ботрону ким барыта бэйэтэ иитин хөп документнаах буоллаахта, естественно, роха диэн документнаах. Сай техническэй кыаҕаны көҥүлдүүр буолла. Да, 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 оннук көҥүллэнэр. Ол иһин дьэ бу биһи билигин ол көҥүллэнэр буолан биһиэхэ спорт хайданар. Спортивный ытааһын диэн. Ол аата этэргэ дылы биһиги принциппит белку в глаз диэн. Итиннэ ити ыппысыбите 500 метра тииҥ ыйыбыт. Ровно тииҥ размерын. Уонна ол тииҥ 500 метрэ турарын харахха түһэриэхтээх. Журавич табар аны. Дьэ ону табар киһи дьаһан аҕыйах. Мен оттон табабын дии. Дьаһан биһиэхэ бу явно дьаһан үчүгэйдик үс биэстэн үс ботуруонунан харахха түһэрбит киһи бар. Сергей Яковлев диэн олбут. Быйыл ол ки чемпионнан турар. Чемпионнан. Ол быйыл эн эмиэ рекордкун олохтоон тураҕын. Оттон мин рекордтарым эмиэ иһин бааллар диэххэ. Били киһиргээбэккэ да просто баара баарына эттэххинэ рекордун хас этэй быйыл? Мин быйыл ырааҕы ытыыга диэҥҥэ рекордка кииртэстим. Россияҕа хаамы ырааҕы ытааччылар бары мунньустаммыт Самара диэн куоракка 2 километрга дылы ытыга күрэхтэстибит. Онно отуттан таха киһи кытынна. Онно биһиги иккиэ буолан Саратов диэн куораттан иккиэ буолан парнайдаан парнайдаатыбыт. Биирбит оттон корректировщик, биирбит ытааччы. Оттон корректировщик ытар, оттон уларытыһа сылдьан ытабыт. Той да снайпердар иккилии буола сылдьаллар. Минимум иккилии, максимум бестии буолан сылдьан олору бэйэ-бэйэлэрин көмөлөһөннөр ыталлар. Онно буоллаҕына мен 1914 метрэҕэ баар шиты табаммын рекорд олохтоотум. Эҥин онтукайбынан наһаастына сылдьабын. Оттон маҕаһыын ботуруна туох куһаҕаннаах? Маҕаһыын ботуруна куһаҕан диэх хөптү. Куһаҕан диир кыахпыт суох, тигинэн үчүгэй. Ол гынан баран маҕаһыын ботуруна холобура чэ сыалга хаваннык түһэрэр. Маннык, маннык, маннык буолла. Онтон биһиги бэйэбит оҥорбут ботуруоммут. Бу сыалга маннык, маннык, маннык. Биир хайаҕанан барыта... Нууччалыы эттэххэ били кучнаһа. Кучнаспыт в одну дырку диэн буолар. Этте. Холобура бу биһиги 10 ботуруону биир хайаҕаска түһэриэхтээхпит диэн ис санаабыта оннук былааннаах бары. 10 ботуруону биир хайаҕа. Сөп аны буллаҕына иккис саабытын көрүөх. Биһиэхэ Саха сиригэр кэнники сылларга Федерация высокоточной стрельбы России диэн үөскээн спортивный ытыы, ырааҕы ытыы наһаа хайдан эрэр. Ол этэргэ дылы аҕыйах сыллааҕыта ол суох этэ, этиэн маара эппитин курдук бу тортааҥҥыттан үөскээтэ. Ол иһин биһи манна спортивный винтовкалары атлаһыы диэн буоллубут кэнники. Бу спортивный винтовка. Эмиэ прицела арыйдааны улахан оҕус 4,5 градтаах. Анараҥы 27 Анараҥы 27 градтаах. Дигинэн байыанныгар туолар хөп. Оттон буоллаҕына 700 метрга ханна таппыккын эмиэ көрдөрөр, хайаҕаһын көрдөрөр хоос кына 4,5 градтаах прицел бар. Онно ол прицелы туһаныллан турар. Калибра 6 аҥар диэн калибрдаах. Ол аата арыйдааны кыра 300 аастаахтан. Инньэнэн кыра буолан тэбиитэ кыра. Тэбиитэ кыра буоллаҕына эн этэргэ ол ханна буддьун көтөн киэрин көрөҕүн хайаан даҕаны. Ол главное спортка. Аата хула ким диин? Аата бу Desert Tech SRS A1 диэн. Бу булпап системалаах патрона гильзета, эй, патрона магазина бу бар. Прикладын. Приклады уонна бу маннык гына холобура бу иитиллэр. Онтон мантан хаалаан бу уоһа. Инньэнэн кылгас курдук гынан бар арыйдааны Хүллэ уһун уостаах. 1,5 километрга ыллы ытар са. Муҥутаан түһэн тардыха. Оттон холобура ол 1900 Ол 1900 ол бэйэм патрон иитэммин, бу паспортный мощность 1,5 километр буоллай. Оны бэйэм патрон иитэммин, ол этэргэлы күүһүрдэн биэрэммин 1900 метрды ытаргына оҥордум баһааны. Диктеби. Бу боллаҕына тону омук киэнэ боллаҕына. Тон пока оннук. Биһиттэри билин Орсис уонна Лабаев диэн икки тэлитэ бар снайперска хаан оҥорор. Кинилэр боллаҕына бу эмиэ аҕыйах сыллааҕыта, 3-4 сыллааҕыттан бу үчүгэй хаалары оҥорор буолан эрэллэр. Киһи барыта дьарыктаныан сөп да Дьэ, ким баҕалаах барыта дьарыктаныа. Эр киһи буоллун, дьахтар буоллун, биһиэхэ хаха иһигэр хаама үчүгэй биһи новоспит диэн баар. Россия үрдүнэн да 90 область уонна губерния уонна республика бар буоллаҕына, аҥардас саха эрэ снайпер кыыс бар. Да. Россия үрдүнэн барытынан хэптэ. Той бу күрэхтэһиилэргэ бу Роснайпин диэн бу чемпионат по снайпе евразиатский диэҥҥэ бараһыртыбыт. Онно биһиги мантан биир кыыһы дьэ бараһыртыбыт. Кэскил диэн аттаах. Ажай ытааччы кыс. Бэйэтэ рохалаах, саалаах, винтовкалаах, бэйэтэ эмиэ ботурон иитэр эпте. Онно тиийдибит сүүстэн тахха Россия снайпердара туох бар регионтан бары кэлбиттэр. Женская диэн категория бар, биһиги кыыспыт соҕотох. Биир даҕаны кыыһы хантан да булан аҕалбатылар. Инньэнэн биһиги кыыспыт чуҥкуйан кэлээхтээбит. Кэһэйбэккэ кэллэ. Кэһэйбэккэ, оттон кини уже чемпион буолан хаалла дьаразы. Отон бу бу саа холобурча төһөн ылаах буолар. Оптикатын аахпакка. Уонна бу дульнай ДТК-тын аахпатахха. ДТК-та иин дульнертон, конечно, бу 30 тыһыынча буолар, ДТК-та маҕаһыыҥҥа атланар. Ну, оннук баар буолааччы. Да, да, да. Бу прицел буоллаача 100-тэн 200 кыллы. Буолар сыаната. Са са бэйэтэ 300-400 тыһыынча буолар. Ама үбүк баста. Дегенен оттон ама ким даан онну улаханнык эгинер саалайты бултур простой хаалардаганы онну хыналах булаачылар. Чо холобурча Бенелли Легант бэҕэһээ 333 тыһыынчаҕа турар. Ити бар. Ити простой дорога болу. Дорога. Ити бар. Онтон ити холобур 308 калибрдааҕын төһө буолар? 308 калибрдаах эми оннук же. Ити 205 тыһыынча сыаналаахса. Сөп тоҕо. Киһи оттон кыһаммыт киһи оттон ылыан сөп. Кыһаммыт киһи. Мен холобур дьэ мунньан-мунньан диэбиккэ мана биир хыл иһэр атласпатах буолла. Мен дьарыктаммытым уже конкретно дьарыктаммытым. Аҕыс сыл оттон бултаабытым ырааттаҕа дии. Ол аҕыс сыл иһигэр дьэ бу биирдии биирдии дьэ онтон мантан булан мантыкатын туспа, мантыкатын туспа эмиэ генерастан этэргэллы кыччатан киитирейден буонан атлаһар буллах. Кем дааны ол хараад улаханыгына атлаһа хатаабат. Олору манныга хуоллахына уже арыйда чэпчиги болар. Мантыкатын аты хиртен булан агалан турордахына эми арыйда чэпчиги болар. Киитире хелбэх. Петр Александрович, кэпсээбитин иһин онто бүгүн бу пирген гыран кырытынар бутун иһин яка улахан мактал болуң оннуттан хака снайпердера хитиһилere түмүктэнэн хаалбакка хылтан хылаттан тупсан иһэллэрэ буоллар диэн биһиги үрдээҕин үөрүөхпүт оннуттан эрэнэ кэтэһэбит. Оннуттан дьолу-хоргуну эйэлээх халлааны баҕарабыт. Э, махтал эйиэхэ, Нуркаса.